Hola chicos, bienvenidos. Hoy vamos a abrir una Biped Cats. Ahora las Bipeds son unas gatitas muy lindas. Mirad chicos, aquí dice que tenemos una linterna ultravioleta. Si presionamos este botoncito podemos ver la gatita brillando. Pero la verdad que yo no veo gran cosa. Aquí se ve la lucecita. Y lo que brilla es más bien el ventanal. Bueno, nos ha tocado Electra. Esta es la chica, esta es la gatita. Es una colección de 6 gatitos. Mirad, aquí se ven los accesorios y la botellita, que es una botellita de champú ya abierta. Muy chulo. Me encanta el tapón, en forma de cabeza de gato con mucho brillo y de color rosa. Y el collar amarillo con corazoncitos. ¡Ay, qué bonito! Vamos a abrir. A mí me encantan las Bipeds. Tengo 6 o 7 de las grandes y 4 o 5 de las chicas, pero perritas. Así que es mi primera gatita. ¡Qué bonita y qué ojazos tiene! Vamos a darle a este botoncito a ver si esta vez se nota algo. Pero la veo igual. Vamos a abrir la botellita. ¡Ay, qué bonita es! ¡Y cómo brilla! Por fin la veo, qué bonita es. Estas son las instrucciones. Mucho papel. Aquí está al revés. Vale, aquí nos dice dónde está la linterna. Aquí está, chicos. Una linterna de color amarillo. A diferencia de las perritas, las gatitas brillan en la oscuridad. Luego la veremos. Muy interesante, ¿verdad, chicos? Esta novedad. Vale, vamos a ver el checklist. Aquí está nuestra Electra con sus peinados imposibles. Yo no me veo capaz. Y aquí está la colección entera. Kitty, Selena, Melissa, Stormy, Mystery y nuestra Electra. Aquí podemos ver los accesorios que nos van a tocar. Y aquí los pasos para conseguir este peinado tan chulo, que yo lo veo difícil. Vale, lo primero que veo es esta diadema tan bonita de color rosa con un lazo súper grande, y aunque no se ve mucho hay unas nubecitas de color amarillo. Muy bonita. Vamos a ver primero a Electra. Es una gatita blanca. ¡Qué bonita! Una gafita. Vamos a ver. Mirad qué chulas son las gafas. Muy monas. La sillita es una preciosidad con orejitas de gato y transparente con mucha purpurina. Mirad la colita, chicos, marroncita. Ay, por favor, qué pelo más bonito y más brillante tiene esta gatita. Qué bonita es una gatita blanca con un pelo largo, el flequillo un poquito revuelto, una orejita blanca y la otra negra. La verdad que es preciosa. Mirad los ojos, chicos, grandes y de cristal, uno verde y otro morado. ¡Ay! Me encanta esta gatita. Y el pelo, la melena, qué larga y brillante.
Vale, vamos a ver qué tenemos más por aquí. Tenemos 2 cajones, vamos a abrirlo. Y aquí tenemos una bolsita y otra bolsita en este lado, de color rosa. Vamos a abrir. Vale, a ver qué tenemos dentro. Purpurina, chicos, más purpurina. Unas gomitas de pelo. La podemos aprovechar nosotras. Un gel. Más gomitas de pelo. Y más gomitas de pelo. 6 en total. Muy bien. Segunda bolsita. Un peine amarillo. Un accesorio que no tengo idea lo que es, luego lo voy a descubrir, espero. Un collar. Y unas gomitas transparentes, también para el pelo. Vale. Mirad, chicos, cuando queremos guardar la muñeca dentro, la sillita la tenemos que montar de esta manera. Y si la queremos sacar, aquí tenemos una ventosa. Le ponemos la ventosa y listo. Ay, que se me ha quedado pegada. Bueno, no pasa nada. Me gusta mucho esta botella de champú. Mirad, aquí tenemos una piedra de color naranja, muy grandecita. Ya me imagino yo para lo que es. Luego lo veremos. Vamos a peinar a nuestra gatita. Si encuentro el peine, claro. Mirad, chicos, tiene el pelo muy suave, muy largo y brilla muchísimo. Estaría todo el día peinándola. Y este flequillo tan loco, a ver qué podemos hacer con él. Vamos a ponerle la gafita, a ver cómo le queda. Muy fashion nuestra gatita, Electra. Y aquí está el resultado final, chicos. Yo no soy una experta en peluquería. He hecho todo lo que he podido. Y vamos a ponerle primero este gel. Es un gel transparente, no tiene brillo ni nada. No le veo mucho sentido, la verdad. Pero bueno. Yo no veo ningún cambio, la verdad. No sé, no me convence mucho este gel. Vamos a ponerle un poquito de purpurina. Tampoco es muy brillante, ¿eh? Es bastante apagada. Y aquí está nuestra gatita blanca. Le falta algo. Mirad, chicos, esa piedra, lo que decía yo, se coloca en su diadema. Y también falta el collar.
Se lo vamos a poner. Y ahora sí que sí. Es preciosa. Mirad qué bonita es. Con esa melena tan larga. Con sus accesorios y estos ojazos. Madre mía, qué bonita es mi gatita blanca. Me encanta el color de pelo, un rojo muy fuerte, con algunos tonos rosados que son los que más brillan. Me encanta. Y con esta gafa tan chula se verá más bonita todavía. Ajá. ¿Qué os parece, chicos? Si antes de despedirnos la vemos como brilla en la oscuridad. Si encuentro la linterna, claro. A ver. Soy un desastre, siempre pierdo las cosas. Bueno, obviamente con la luz encendida no se ve nada, así que tenemos que apagar las luces. Luces apagadas. Bueno chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, suscribirse a mi canal y darme un me gusta. No olviden activar la campanita, que es muy importante para no perder ningún vídeo. Adiós.